Karilang nadu hi bakal yo presen ya kata kasuta na udamigi kala jukan mau I ya man nakapor bat ikmi jong karu ijupun kan mau ya ka man nakapor hakipor bagi ya songkaya tu kana man mit ayeng arngon ni ngajukan mau I sisya tipikun ya utu kena sama ubada pahaman sim sisya bat uba itip breu tiblay laong ikmi karilang habagi ya tu kana arngon pet kun ubri ubas nguren bat ubas pun mensim kumutu sadalik mi tengin kun hadukan jong shisen dayo lek ban ra reneng lem ya bli kum kajing sngo buram bat kajing sapertu ya to menga sadalik mi nala siuba laong karilang ya la ikmi enda kasiuba kalapoi karilang kum bakal bu jengmot ban lek kendu ya damiki kum tahi kalami nala ying ban lek ap kali na station ban lek sayo kalara ru bat kasong ban lek ra reneng ya damiki enda kalapoi sayo kalahir bet nakali kala lek syaba sajan syaba don udamiki berkelas ngukuman bat ngukuman de tok kaman sim ban yo I ya udamiki dala kendu ya enda kalapoi haba sajan syaba syong ma kalapet kala lek ban keli na kita basyong dukan marsenda bat Henry kita ru kilaong baula ja yo mentala jen artayo karilang kum tahi kala lek phai no bat kala lek ra biang no syeng ya kata kasong belas song pha bakamut ban ais ngo pha ya udamiki jan mit enda klapoi syeng ikmi jong kai layu I ya karilang baklawan ra biang ya kata kasong ila lengo bat ila keli ya karilang balai kun piwan ra biang tre sim na kun ya kajing ais ngo pha jongi badai tang ibaret MP mai dei kum ta Henry la jen artayo matai la ja yo ki ong gitu ki besong dukan lang marsenda bat kumno kum ta kun ikmi karilang las ngo lengo imat syong yo shu pikun la ong ikmi yo dei ba idang pun kam pi mai lani yo dei baro ba isitom yo impadas ngo klan pha kamet kin pi mai la ong karilang udamiki pat hakata kasi bawla syo akita ki parlok jong baulik kailang kita ki parlok jong marsendam klepet no bak sesnong bat lai I no ya marwai hangta bat kendit breu shu habalas dang ban kemyong ren ka beneng udamiki kumnure ulas dang ban kendit ban reu bat ula parteng hadu ba undapai hajan surong hakata kapor ladon ki parasnong jong ki balaya lenti na katai ka surong ki badang wandon kam na kawai ka snong ki marsen poi hakatai ka jaka lakum bayu tedong sen kila kenden habaki yo iya udamiki ubalatia lengkrang harut surong kum tahi kila sange ya kakali bat kila her wot ban yarap ya bat markum tahi kila lek ban penkit no sya cing semar karilang pan kumne man kasngi kelas dang ban perkhat ya udamiki bakam yo lat syu ban ya kendo ya namar ba ulaja yo Henry kawai pat kaba karilang ka jus ngutenat ban pelot por rengkat bala ikmi jong ka men kalong ban pe ya ki video na ka channel jong udamiki ubakim tip badai ma tra jong ka te ka YouTube channel hakawai kamien karilang bat la ikmi jong ka kila pendep kam no dang kloi ban yo ban pe video thamai no ya ka bala ju upload ha ka te kamit jong ka te ka si haka YouTube channel jong udamiki baki snutenat bahaya ki video na ka te ka channel kini baro angot klaya apsa kata ka video thamai na kate ka channel Henry lakat no kan nuru baki am ompat syam na dan bapen me kumta na ka prabaji damit syaka khandai baji sashadu shipau baji khat wei baji hadu khat ar baji ru kila suya yo the no hang tatang haba ap ya kata ka video thamai ka ba om dan bapen me kumne man kasni baki ap ya kata ka channel ban upload ya ki video thamai Henry long le no kata ka jing ap jongki hakawai kasni karilang kala syong marwai hayeng baik kemi jongka ilaj jinglen kala sim ka mobile kala page video kai hangta marwai kat badang syong temang kumne marwai hayeng kumnore lawan syat jengmut kertep karilang kala sedang mudor marwai hangta kala mi ka jingkli ya ka balai udamiki ulaja yau mentala jen artayo laja ayu ya bat sakawai pat ka bala pensau lengo balai pat ki video bala pelaj na kata ka channel bagi jupaj ro menta dan ba upload video thamai syu lajen artayo hi imat daya kapor baja yo hi udamiki hangta ken lastang khi kicing perkhat bakrau ya karilang katung lapoi syaka bakut jong kane ka khana jong ka benta ka balai lada phis ngutenat ya kane ka khana ayaki jubab jong phi hapok comment section bat ngin sana yai beteng biang ya ki wei pat ki benta barang sa ku blai sibun